Alerta, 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 alerta. Se dice que va a haber un terremoto en el oeste de México. Se dice que este fuerte terremoto vendrá a destruir casas y edificios. Si quiere estar seguro, siga las indicaciones. 1. Mantenga la calma. 2. Reúna a su familia antes del sismo. Y 3. Ir a un lugar seguro para usted y su familia. Repito. 1. Mantenga la calma. 2. Reúna a su familia antes del sismo. Y 3. Ir a un lugar seguro para usted y su familia. Alerta, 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 alerta.